Batata na bamama, mbote zeno e. Timoko tia lolo ni nkatu wu tusiri mwana ta kolela. Timoko tia lolo ni nkatu wu tusiri yuki. Batata na bamama, bampangi na bayaya, tela wena makutu e. Bambuta batoko mona tinienia, nkunga beri tangaka. Ba Matsouani, ba Korobo, mpasi bu zayoka. Mundele ku bakotisa nsangi. Mundele bu kawuka ntoto miawu. Mundele bu kanata ba Popo, bu kanata ba Soudanais. Bu basa mbingu kwa Bakongo. Bawu mpasi zayoka. Mpasi zayoka, batanga nkunga. Ah, beto ni bala ba nsana ya dileno, ah, bazaba nti ka kwena muntu ko wulendi vutu banwanina. Bakaka bayoka. Bakaka bayenda ku Cabinda. Bakaka basabuka musimu mu makanda, bungu makanda meri nawu ku Bas-Zaïre. Bakaka bakota masangi. Mpasi zabwa. Mu mina miayirika mundele, mundele wasa mayela. Wata ku bantu bandi. Bakanata, ba Lungari, ba Soudanais, na ba Popo. Nkongo ntantu, Nkongo ntantu, Nkongo ntantu. Pygmées ntantu. Les populations locales, batantu, beno. Donc, batata na bamama, bawu wa batumunu zaba. Nkongo ntantu. Bantu banata mundele ku Kongo, kwe bawu Nkongo ntantu, Nkongo ennemi, yi bafweti kanga nzila, kazaba ndi nkanda. Bisalu bieko kafweti bia sala ko, Nkongo kafweti kaba militaire ko, Nkongo kafweti kaba police ko, Nkongo kafweti kata nkari ko, kakumvuna kabâ na mbongo ko. Mundele wayirika. Kongo bakanga wa nzila. Taleno makanda ma Bakongo me wawu. Makanda ma population locale, bu tala condition zimosi kwa na ba pygmées. Ntoto batuwukiri mio, pygmée ku Sange mpe Sange bawukiri dio. Ntoto mieto baheni compagnie concessionnaire. Compagnie concessionnaire yivutulu nata bantu bayizi sala. Neti wele bonga bantu ku l'Afrique de l'Ouest, makanda na makanda, ba Mossi, ba Haoussa, ba Popo, ba Krou, ba Bè, babingi kanata. Ba Sénégalais, ba Maliens, babingi, ba Ghanéens, makanda na makanda kanata. Bele vutu bonga sumba bantu ku kune kwe Tippo Tip, ku côté za Kenya, Tanzanie kuna, bavutu bonga bantu, bavutu nata kwaku. Bawu batunga mpe nzila ya Matadi Kinshasa. Bakaka bavutu sa recruter par contrat, bayiza koko beto. Balembolo bâ bantu ba beto, bayiza babingi. Donc batata na bamama, Kongo mosaïque ya nene yena. Kongo nsangi. Ye ya wa nsangi, Kongo nsangi. Bo bata nata mundele, bakata nata ni kwe bawu kata ta nti ntantu eno, beno baneti ni, bo bavwiri hata dia wure. Batantu beno ni bo bavwiri hata dia wure. Bo batuwukiri ntoto, bo batukumini, beka ku masangi. Bo tutambikiri ku les Antilles. Bungu, Napoléon bakata tuma ko vutu karisa, hein? Esclavage. Donc, Bakongo bata kwenda ba mansuka, hein? Bakaka bata vutu kwenda, hein, ku les Antilles. Ka bavutu andi kwa kale. Donc, batata na bamama, bampangi na bayaya, ka tunandi landi bantu landa buna. Ka twenandi landi landa buna bungu mundele na bantu bandi bo bakanata. Bampoka buna bawuri madukisa. Mwa bweso tabwa bungu ba Mirishie, batekela basa conquête ya Congo, conquête militaire ni ba Mirishie. E ka beri ba jeunes, ka kwizi tula buba bane Nkongo. Babutiri mwana. Abuka, bu kata baka, aka me ntangu retraite fweni, fo na nata muntu fweti kunzinga sa nge mundele ni bo tele. Abaka naka nata, bibala bo kabutiri na Nkongo. Bala bango bayizi bâ babingi mu tisalu tia l'armée. Bayizi bâ babingi mu tisalu tia la police. Bayizi bâ babingi dans l'administration. Mundele, bu kata kwizi tula ba popo. Bu kata soba, bu kata ha kwe sala na ba popo, bu kata yambula ba Soudanais, tele ku ba popo maneno bakatula. Épuration ni bawu yakatula. Radicalisation ni bawu yakatula. Kamba ta setieno ngolo kwa mabala babingi, bala bendi ku lukolo e. Bungu ku lukolo kutweri yo, lukolo lweri yokela Bakongo ni lwa mpelo. Bawu bu beri tuka kuna, ni kuna nsi zawu, ni kuna beri sila lukolo. Lukolo lweri ya mavu, lukolo bari kwenda ku ba mpelo. Ni bala ba Bakongo, ni bala ba population locale bo beri wo. Allez, basiri lwa nationaliser. Lweka lwa luyalu. O mwana wu mvula ziyokele, bakaturi. Ah, yandi wu, peleko bu kabaka baccalauréat ti, ka kusiri a bourse kwe. Basiri, bangiripisi, Bakongo bazabani nkanda. Bobo bayokele dans les mailles du filet, bu kaduka bwa kwe tula ku nsi ya bunzenza, bakengi nzila, kakala andi kuna. Bana bati sa hasarder, bayenda kuna ba matsokota ye basukina. Bamana bahonda. Donc, nitu zikotele tiozi, bo bazebi mikanda basukini ku makanga. Hata dina, ntantu ni beno, les populations locales. Ntantu ni beno. Kongo zinga. Kongo zinga. Mo zinga mo, mbizi ni beno, les populations locales. Ngandu ni bawu, nioka ni bawu, busakala dia bakudia. Ntangu ya vote, tazabakeno solaka. Bobo bakwizaka, bawu kwa babatambikaka, mora mwana takolela wo, bawu bamutambikiri. Yenda wabawuna, ka balanda andi muntu fweti sobesa Kongo. Bawu ka bena na muntu ko, bo balanda muntu lendi sobesa Kongo. Mu tinsamu tiotio ti tabele, muntu mosi kwa wabele na timuntu waketila sobesa nta mukoko, ni yandi bakengi nzila, babansoni babulumukini. Ni bawu, ni yandi babulumukini, babansoni. Mbongo za caution ya ta Parfait Kolélas, ya Munari, ya Takambo, Tsaty Mabiala, ya Okombi. Ta Sassou kwa wafuta zo, mu kanga nzila ta mukoko. Ta Sassou kwa wahana zo, mbongo zina mu kanga nzila ta mukoko. Mwana wowo, salu tia kasariri, ni mu kanga bala ba le Pool balanda andi ta mukoko. Salu tio kasariri, mwana wowo. Ka misiri ame ntembe ko, ame ka lumbu ti ko kakele. Ame ni kuna kele kwe tata andi dia nsakile. Ni kuna kakele kwe tata andi dia nsakila, kwe mpangi zandi, kwe bayaya bandi. Ni kuna kakele. Batata na bamama, tiari tia tingi. Tela mpe wena makutu. Lumbu ti mwana wo tusiri nkatu. E nkatu ni nti bwe. Bo batoko kula, tinsamu tiri kwe beto beri saka, tinsamu tina fu wa kota mpwana'aku wa ntia malu. Bu mu kota mpwana'aku wa ntia malu, siri marqué point. Donc musiri nkatu. Donc mwana wo tukotele ku ntia malu. Mu lumbu ti wele kwani kuna ku tata andi dia nsakila. Banza bo ta Clément Mouamba kabele zonzaka, bu bata mu sa filmer, swama kata swama ku manima muntu wabele ku matu mandi, ka bamonandi mu télévision. Ame nge kwa bamwini ye, nsusu ni bu kayebela kwa bombi, mwatu mpese ni bu kayebela kwa bombi, nsusu zimbakana pele. Mpese ni bu kayebela kwa bombi, nsusu zimbakana pele. Mwana ta kolela ngungu, mwana ta kolela mbaki. Mwana ta kolela tiwuni tia tinene, tiwuni tia baleke mora tata andi, bu kayizi tuwuna, paix à son âme. Ta lumbu tia wuti, ta banza, tufwetieno dimba, tufwetieno banza. Banza nkento wayala, mbo wukala bakala. Babansoni kuna bata yoka, babansoni ka nge bu kwe tula kariri. E bu ka nge bu ku kariri, a kariri kwandi. Abu ka yini tia foso kwayi. Yeketi mbwa yeri neto ha quartier. Mbwa yina, tata dina mi kamona miamingi. Ni bu kahana ya nkumbu Tupasi. Ako beto ko ka Tupasi. Ko ba ko, kwe bisi Kongo, donc Tupasi. Ah. Ya ti taseno mayela. Ya ti taseno mayela. Ambe bakoro bo miamingi bamona. Mio mia bayirika mundele. Basiri mbingu. Wukiri ntoto miawu. Donc, basafuri. Batanga nkunga. Ah, beto ni bala ba nsana ya dileno. Ambe miamingi bamona tia batanga nkunga wo. Donc, mimi tuta mona beto. Tala ka tusiri ya ngolo ko. Tala ka tubenzi ko. Bo batumanisa, ambe bu fwa tuta fwa. Ntantu mi mpe ni bo kwa mayela ma ntantu. Ka beri ba beto ko, tala ba beto beri bawu ntumi na yandi kambo muyuki. Ambe nlongi a Kongo we mu Kinshasa Muanda Nsemi. Muanda Nsemi, vidéo ye momo yenda la tala yo ni bu kata ta nti menga matsamuka ma Bakongo, Congo Brazzaville, Sassou Nguesso est responsable, menga mo matsamuka, ame Muanda Nsemi ni bo kata ta mu vidéo. Menga matsamuka Congo Brazzaville. Menga matsamuka Congo Kinshasa. Menga matsamuka ku Gabon, ma Bakongo. Ka Sassou Nguesso est responsable, mo matsamuka ku Congo Brazzaville. Ame ni bo kata ta Muanda Nsemi. Ntiangu kata ta meno mu Kinshasa, ntia ntiri opter pour le dialogue na Kabila. Après, donc, ntantu mi tala wa beto wele, il devait être interpellé. Musamu wuna wu tata Muanda Nsemi. Tala ba beto beri, Parfait Kolélas, il devait être interpellé. Puisque bantu batê bu Parfait Kolélas kasa retirer candidature andi. Le Pool kabâ na candidat. Puisque Sassou Nguesso bu katê, bu kalabiri, yandi siri reconnaître Sassou Nguesso. Donc, il fallait que sa retirer candidature andi. Tala matière kakeri. Donc, mina mi bakanga na ta Sassou, ta Sassou pour mu zimbakasa laba ko kalabiri. Donc, ni ngale wele kubula ku le Pool. Bubu bantu ni la paix be kata tomba, ngatu bazimbakana laba ko kalabiri. Tiari tia tingi. Ka o, nge mwana ta Kolélas, menga mo matsamukini, na nge ntumi. Ka bu la dia, bina bi luweni ta Kolélas. Bu la dila ha zulu a menga, ka ya ti menga mo, bu lufuta mo, futa lufuta mo. Futa lufuta mo. Wata wala wa mpe, ambe nganga ya zonza ko nti Sassou Nguesso, 10 000 âmes yeri nandi nsatu. Donc, beno, vous avez contribué mu kumuhana 10 000 âmes yina, ya le Pool. Ka o, ha ntoto mbangi, ku zulu mbangi, bo lufutame kwandi. Ha ntoto wa, miamiansoni bitiri kani ya kwa tufutila me. Ntubi, na nge kolela, futa lufuta mio. Bungu nge ntumi kwena candidat ko. Buna wakala kwaku ku Mavula ka wanata kwa bantu ko. Pourquoi walembo kwendela muna lancer buna lumbu ti mieka ku le Pool, e bu tata ntino, ni nge ta honda bantu ko. Ka, ni wa tuta wa nti milice za UDVR ni wani zi ta kubula ko. Zi ta kwe kubula na ba militaire. Na bavure zi ta bâ ko za hélicoptère. Ka nge bu tata ni nge ta ba honda. Nga tuta Sassou, ka tomo vutu honda, 10 000 âmes yo ya lunga. Ka o, bo futamia kwandi, ni ntumi. Batata na bamama, ka twena nandi lani muntu landa buna, mu landa na landa, ta twele landa nkuyu. Mu landa na landa, ta twele landa nkuyu. Kongo, nsangi ya nene yina. Kongo nsangi. Kongo, bantu banata mundele ntantu ni beto. Bantu banata mundele bakanga bisalu bie ko Kongo kalendaka sala bio. Ka bakati tala tieno kwa bampangi beto na bayaya beto e. Beto twe ku makanga fwa tambika Western Union mu kwe badikiri kuna. Ka bababonga ka mu bisalu ko. Bu kakwenda hana recrutement yandi ya l'armée yandi inapte, bankarisi. Bo kwa bu bele kambo bourse moyenne dibele kwenda ku Moscou, basa yaka noki noki ba beto bonga pele. Aba ka talubukeno e. Talubukeno. Bo batuta kwe landi kambo wa le Pool, wa le Pool. Bu ka babeno ako. Ka babeno ako bo balukwe landiki. Ka babeno ako. O basilwe, o bamwatwe, ka babeno ako. Bo bata lukubula muntu we ko zonzele, tiye bantu bata honda kuna. Ko bena, ambe bo bata zonza ni mu vutu kuzinamisa tiya. Bazebi ti ntumini, ambe ntumini ka mazono kwa ministre kabele mia ta Sassou. Ntumi kabela candidat ko bawa bazebi. Bala bo bele na ntumi kambo ba nsilulu, ba basa recruter la majorité. Bayenda mu atu mu l'armée. Bawa bazebi. Mwana wo kambo balembo we na mwatu we mundele madesu wo. Yandi kambo wa lembo, kambo wa lembo. Ambe bo bu tuta tala, bo bu tuta tala ta ntumi, bo bu kaba au rang de ministre. Ta ntumi, conseiller kahana kuna zeri rattaché à la présidence. Ta ntondo, wakaka nitu samba, na yandi wa lembo. Ambe zo zeri ta conseillers za ta ntumi rattachés à la présidence de la République. Ambe ka wo bata vutu wuna, wo bata wuna hani nani? Ntumi ka yandi ka be candidat. Comment se fait-il que kata sa attaquer jour ya proclamation? Ambe bu kasa attaquer, bu kasa attaquer, mu bongela nti yandi kena candidat ko. Hana wakala kwandi, yandi katula andi ku Mavula ko. Ka mimi ta yoka ku le Pool, ntumi téléphone portable yena nandi. Téléphone portable. Tala tima ko Mavula ko ta Sassou kazebi sa, ni mu wirikila bantu ku téléphone police ya yandi. Ni mu wirikila mio mi batâka ku téléphone. Ka téléphone ya ta ntumi ka bata ya wirikila ko, ka ta ntumi bu kazonza mu RFI. Ta ntumi bu kazonza mu Voix de l'Amérique. Ka bata ya wirikila ko. Awu bata wuna ni nani? Wa bata wuna ni nani? Taseno mayela, bayaya. Taseno mayela. Bantu ba nkatu bata tusa. Wena wu batunimba, tazimbakana basala kwa bawu na bawu. Mahata ni mahata mayokela bapopo bamana bakuma, ku Côte d'Ivoire babakuma. Tindu tia bwa kuna. Bo batula hata, wena wu, bo bavwiri hata ka babandi na kani bantu, ka babandi, ka kubandi bantu bazaba nkanda ntia babasa remplacer. Ka basalandi bisalu bieti bia l'armée. Ka basalandi bisalu bieti bia la police. Ka batandi nkari, ka babâ na mbongo. Mbongo ni bawu na bawu bakwiza kabasane. Ni bawu na bawu bakwiza kabasaneke. Donc, taseno mayela. Bambuta ba beto, basiri tusisa, batutêla, bu beri batambika kuna ntandu kuna, mu kwe sala, parce que kuna, compagnie concessionnaire zazingi zeri kuna. Ni kuna kuri compagnie beri totela nkwezo zazingi zeri kuna. Bo beri banataka dans les zones de liberté, beri kwe sa maboloko ku ntandu, ku Fort Roussé, l'actuel kambo Owando, nkumbu yo ku yatuka mpe kwa ka tuzabi. Bu beri tula kuna, bantu ba baye mona kuna, ba beri wisanaka ni bangombe. Bantu baye mona kuna ba beri wisana ni bangombe. Les Ngombe, c'est des Bantous. Bantu beri mu Kinshasa bayôka mpaku ya Mbula Matari, basabuka kwe beto. Bala beri wisana. Nga bo banata mundele, ka beri wisana ko. Ba Popo, ba Soudanais, ba Krou,